Shalom. Horas madiham mamang dot tamunenang dina marsor hita ima di pesta hari Natal di parningotan hari hati tubuh ni Tuhan Yesus Kristus napa dua halihon diobason asa masuk kita tu persoron nabadia alane martangi yang mahita di bagasar rohat tabe. Amin. Hurian itu hata sadarion ima pesta paduahon mamestahon perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus alane hupasat hami matu hita saluhutna selamat hari Natal. Selamat hari Natal. Marpungu do hita nuaing makamolatehon balgani holong ni debata tu portibion ubahin naro ibana paluho kita. Atong tapahibul maruhata majakon ibana tubuh di rohata nang di parsorata marhite perminggota di obason tapuk kamam parsobota tutuhata tapahobbar manguluta madapaton parsauran nabadiai marid de mahite asya bukade nomor 615 ayat sada tabatulu. Marhite-hite guarne debata ama do guarne anak na Tuhan Yesus Kristus do guarne tod di perbadia. Amin. Nungwa patar hanguluani jala nungwa hidahami jala nungwa huhatid dakok kami dohot hubaritahok kami tuhamu hanguluan nasaleleng nileleng na dilabung ni amaihian jala nok patar dihami. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang madok mauliate do hami tuho alani godang ni asi dohot holong ni roham di hami ay di basa-basa on hodana muna sasade tu hami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana siya dosa dot hamate as saliling nililing na hupangido hami tuho sa sodangi marohanami na hulumi marhite-hite tod di porbadiay akup ni isay parrohay mahami asa huboto hami madok mauleate tuho asa tarapul situturo hanami di hagugoton dohot di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangyok kamu mapatit ni debata di pesta Natal na padua honon na tersurat sesada Johannes bidu opat mamukka masian ayat saplonom satu ayat sapulusia margati soring mahita mahajasa. Nunga tatadda jala tahaporsai holong ni rohani debata dihita. Debata doha holongani jala halak na miyad di bagasan haholongan ido na miyad di bagasan debata jala debata di bagasan ibana. Sisi magabe tipak holong ni rohai di bagasan hita pola marhiras ni roha hita di hari paromohani. Ai songoni bana songoni donang hita di portibion. Idang adong biar di bagasan holong ni rohai alai di pabali holong ni rohanok ripasido biari. Ai naberni do anggo biar jala dang ripas holong ni halak nama biar. Marroha holong mahita ala ibana jumolo makka holong hita. Atong rak mangidogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata saya pergogoi mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tatopote madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami perguguna suhatu dosan para sirohami dahami na dangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hazahat do hami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akkadalanmu. Mas segudang do pangalason nami di patikmu. Alai ingok mahami ali Tuhan alani denggan di basam do asin roham. Sayunak paingot-ingot akkadosa ni haposon nami do pangalason nami. Say ingok mahami hobbartu asin roham do denggan di basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonod do pakkaholong ini debata di portibion. Ola do anak na nasasade di lehon asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na salileng nilileng na di ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Rohana, Ubah
Bagaimana hatani debata turpuk di minggu Natal padua honon, iman atar surat di Galatia bidu opat, mamukka masian ayat opat satu ayat pitu, margarti soring mahita majahasa. Alai dung dapok gok nitikina disuruh debatama anakna tubuh sian boru-boru ginomong goman ni patiki. Asa ditobus akan na ginom goman ni patiki, asa tajalo ruhut para maon. Alai ala anak hamu disuruh debatado tu bagasar rohatat to dini anaki nama jau aba astuanna ale amang. Dibaheni dang behatoban ho, tung anak doi, alai molo anak, laos panean doho marhite sian debata. Ido sahatna, martua ma akkana tumangihon hatani debata, jalan nopyopsa. Amin. Dakkon maha porsiot taison na hinati dakkon ni dong atas saha porsiot di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumapalangi dotano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabegabiat sa tod di porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhatan na tumaon na berenit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tubanatoru dung ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulo do na mate. Ao porsea di tod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na madok, mula mangoldo sogot daging di hal onong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Shalom. Tatangihon ma songo sunggul-sunggul dihita ima di pesta parninglotan hari hatutu bunitu hata Yesus na paduahon. Sunggul-sunggul dihita sadarion 26 Desember 2020 ima pesta paduahon parninglotan hatutu bunitu hata Yesus. Las disadarion di patupa huriata padidion nabadia
tu 12 dana di huriat tahun. Alai naboi pasahaton ni huriata, holan natoras ni dana gima namanguton dohot keluarga. Mauleate songonima songo sunggul-sunggul dihita sadarion horas marita salukna. Horas. Dame ni debata na sumurong siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti roha ng pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Selamat Natal madihita. Kuriya ni tuhata na ni haholongan ni tuhatan Jesus Kristus. Jamita di pesta tasadarion tersurat mandi Yohanes bidutulu ayat 14 rodi ayat 20 sada. Songonom mahatani tuhata. Jadi songonong pinatibo ni si Musa uloki di halongonan songoniman waeng di patiboon anak ni Jolmai. Asa dapotan hanguluan na sa liling-liling na ganup na porsya di bana. Ay songonodo holong ni rohani debata di Portibion. Polado anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsya di bana. Asa hanguluan sa liling-liling na di bana. Aidang na disuruh debata anak nai tu Portibion asa uhumon na. Naing paluon na Portibio tahe. Ubain na disuruh. Dang siuhuman na porsya di bana. Alay anggo na so porsyai nunga hona uhum alaso porsya ibana digowar ni anak sasada ni debata alai omma uhumi nungaro natiuri tu Portibion. Jadi halongangan do rohani akka jolma dinahuromi asa dinatiuri ay najahado parulaon nasida. Ay ganup na mangulahon na roa, hosom dorohana dinatiuri. Jaladang didapoton na tiuri, asa unang gabi patar akka ulaw nay.
alai na mangulah hasitongani didapot terdona tiuri asa patar parulaunai ay di bagasan debatado diula olak nido sahane trupukta kadongan na diaholongan itu hatang dan muda-mudi yang ada di gereja ini dan juga yang mengikuti live streaming di rumah. Firman Tuhan ini mau mengingatkan tentang 3 hal. Yang pertama, diingatkan kembali kepada masa Musa. Bangsa dan kita yang membaca firman Tuhan saat ini diingatkan kembali na di masa ni si Musa ima ulok na di patibo lau songonido anaki patiboon ni Jolmai di paingot kita Yesus akan disalibkan. Di patibo diingatkan digantung. Songonima asa malua jolma. Asa dapotan hanguluan na saliling ni lelengna. Jadi dia mempertaruhkan nyawanya untuk kehidupan manusia di dunia ini. Dia mempertaruhkan segalanya, hamuliona, hasangaponna, dibuang jauh-jauh, mau dihina dan diinjak, supaya manusia yang percaya kepadanya menjadi terselamatkan dari hal dosa. Di sini mau kita lihat hamubaon na pinatupan ni Jesus. Siana lapuhon gabi baru. Siana bau gabi anggur. Ada haibaruon. Ada pembaharuan seperti yang dilakukan oleh Nikodemus. Kalau kita baca ayatnya sebelumnya firman ini kisah Tuhan Yesus dengan Nikodemus. Yesus mau mengatakan kepada Nikodemus, kamu akan selamat jika kamu percaya akan hal itu. Dia orang yang tidak sepaham dengan Yesus pada awalnya. Tapi dia pernah mendengar yaitu ciptaan baru atau lahir kembali. Pada awalnya dia berpikir lahir kembali bahwa manusia itu harus kembali ke rahim ibunya baru lahir lagi jadi baru. Lalu dia sembunyi-sembunyi berjumpa dengan Yesus, berbicara, disukut Yesus. Ada lapatan nih lahir baru. Apakah harus kembali ke rahim ibu? Lalu Yesus mengatakan tidak. Di ayat 5. Tutu si tutudo na hurokon tuho. Angko sotubu jolma sian aik. Doho siat todi. Dang habogotatsa harajau ni debata. Dia harus dibaptis, masuk kepada kerajaan. Dia harus dimasukkan dan mau masuk ke dalam kematian Kristus dan kebangkitannya. Itulah yang dikatakan hal baru, ciptaan yang baru. Yang dulunya dia akan
dihukum. Tapi ketika dia dibaptis masuk kepada kerajaan Allah melalui air dan roh Allah dengan iman, ketika itulah dia menjadi baru. Diral nido hudokon na tuari di Natal Parjolo, kita ini bukan lagi orang-orang yang setara dengan dunia, tetapi kita sudah bagian dari surgawi kerajaan Allah. Karena ketika kita dibaptis di dalam air aek dohotodi ni debata, ketika itu kita bongot Tuhan Rajao ni debata. Ketika itulah kita masuk ke dalam kematian Kristus, dan ketika itulah kita masuk ke dalam kebangkitan Kristus. Dan itulah yang mengatakan dan dinyatakan bagi kita, kita ini adalah ciptaan baru yang lahir kembali di dalam kerajaan Allah. Nanti akan ada baptisan kudus. Mungkin di sini tidak ada orang tuanya. Semoga mereka mengikut live streaming dan mendengar khotbah ini, bahwa baptisan itu bukan hal duniawi, walaupun ia berada di dunia. Baptisan itu adalah pemberian Tuhan, pemasukan habobongot ni sasahalak Tuhan Rajao ni debata. Jadi bukan hal undang mengundang dang ro simatuaku disi, bukan itu. Masa pandemi dang boi terdiri ala buah ala dang terudang ibotokku inainongna, bukan. Tetapi baptisan habobongo ni sasahalak masuk Tuhan Rajao ni dia bata, menjadi ciptaan baru. Ido naneng didokon di bagasan trupuk tahun diayak saplonomi didok madisi saluhuna terjadi sinakegi dang alani burjuta dang alani dengan di parangeta alai ala holan holong ni roha ni debatado ubahin tarbaheni. Jadi dangalani burju, dangalani parangi, gawi bui tatuhor ima masuk Tuhan Rajao ni, alai hak ni debatado pamasuk konhita Tuhan Rajao ni. Penentuannya Allah, tangjolma. Jadi marhite-hite terupuk tahun takasma hanya karena anugerah Tuhan. Jala topi pe dihita di Natal padua honon holong ni debata na padua yang melahirkan kita kembali menjadi orang-orang yang masuk ke dalam kerajaan Tuhan. Kemudian yang ketiga, tadi yang pertama tentang Nikodemus, tentang Musa, baru tentang Nikodemus, bagaimana supaya menjadi lahir baru. Kemudian di ayat berikutnya, ayat 17 sampai 21, itu adalah nasihat supaya setiap orang mencintai terang, madapoton na teori, madapoton na torangi, mabegi na torangi, asa diboto nagola doa HP na julo. Ido na niulaw ni si Nikodemus. Beberapa orang
yang penasaran dengan apa yang disampaikan oleh Tuhan Yesus, tapi hanya Nikodemus yang datang kepada terang itu. Merguru tuh Yesus. Kadang-kadang yang menjadi permasalahan zaman sekarang, banyak orang yang tidak suka mendengar khotbah. Karena apa? Karena dia tersinggung dengan dosanya. Padahal firman Tuhan mau mengatakan itu saat ini. Kita mau datang kepada Tuhan dengan firman-Nya. Setelah kita mengenal firman-Nya, tarida masudi akan holom namia dihita gabe mampu mahita manisiri dan ulah honok kube. Tapi yang menjadi permasalahan sekarang ini, orang datang kepada gereja mendengar khotbah, misalnya ada yang disinggung tentang judi karena dia sering menjudi misalnya. Ada yang tersinggung karena dia pernah mencuri, dikhotbahkan tentang mencuri. Manggoiti do jamitani paditai. Padahal bukan pendetanya nama manggoiti, tetapi firman Tuhan itu terang dan menerangkan hati manusia supaya apa? Supaya dia mengenal kegelapan ada di sekitarnya, ada di dalam dirinya. Maka mari cintai terang. Natiur asalam tarida hahulomon. Na adong mian dihita. Ido di bagasan trupuk tau. Ala moloso dihaholongi natiuri. Terang itu tidak dia mau terima, lalu hukuman yang datang kepadanya. Tetapi orang yang majakon menerima natiuri, dia akan diterangi hatinya. Gabe mubama mian maibana di harajau naking na manoktongi, mangulu maibana manoktong di harajau ni Tuhani. Jadi om mana naeng dohonon ni trupukta tuhita. Morotar refleksihon saunari. Natal padua honon. Natal natuari sangat dahsyat ramenya. Dan ini harus diingatkan. Bukan yang datang sekarang yang mau saya ingatkan. Karena kita ini sudah melakukan. Tapi bagi orang, Bapak Ibu, nah poso bulung, muda-mudi, yang datang semalam sudah di mana? Semoga mereka bukan karena mencintai kegelapan sehingga mereka tidak datang. Semoga mereka karena melakukan terang sehingga mereka tidak datang. Itu doa kita. Siapa tahu mereka sekarang pelayanan dari keluarganya pergi ke panti asuhan. Ya, itu bentuk Natal, tidak jadi masalah. Tapi kalau dia tidur-tidur di rumah, itu sudah salah satu dari mencintai kegelapan. Atau dia tidak mempersiapkan dirinya dalam satu malam ini untuk mengikuti pesta padua honon. Malah dia mabuk-mabukan atau minum tadi malam bersama kawan-kawannya. Akhirnya terlelap tidur, tidak bisa datang ke gereja ini untuk merayakan Natal yang 2 kali kita rayakan. Yaitu mencintai kegelapan. Itulah salah satu contoh yang terjadi pada saat ini. Tetapi semogalah lebih banyak jemaat kita itu karena memang dia pelayanan dalam hal sosial di pesta padua honon
ubahin nasoro ima harapan niba unang gabe adul sian hatani dia bata di bagasan tikyon. Jadi firman Tuhan begitu besarnya kasih Allah untuk kita, melahirkan kita kembali yang dulunya di dalam dosa, dilahirkan ke dalam kerajaannya, ciptaan yang baru. Tetaplah cintai terang yang daripada Tuhan. Molo tabereng na holom tapasiding mai natirur na sa debatama dahanguluhon. Amen. Martangiang mahita. Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate do Tuhan di bagasan sadarion upasatami tuho huriam HKBP khususna pola do 2 hari hami minggu manang mames tahun hatutubum di rohanami di huriam di Portibion ala ni las ni rohanami ala nunga di zakon hohami di harajomo marhiti hatutubu ni anakmu nasasadai gabe ciptaan baru hami gabe jolma na mangulu hami di harajomi Tuhan argasi tuturu hami di tubuso tumar pamuati maroham Tuhan molotuk songono pepes tapa dua honon noaeng diberi kodo natuari soi nama ramenami di huriamon makalason hatutubum di rohanami dohot majalo ulaon nabadia ala porsia hami dagingmu doho mudarmu natumobusami Tuhan Jehovah debata amanami hutangiakon hami mak ruas ni huriam neulos sipata tarsuladi dope di dalanna gabe merdalan di hahulomon asatung homa le Tuhan nama makulingi rohana sida asa mulak musetiur gabe rak hami Tuhan marolopolop to dinami diganup pesta paduahon di huriam asa anggian terida las ni rohanami tang holal las ni roha di pardagingon alai saha do tu parto dion nami Tuhan Jehovah debata amanami nang hami pena pungu di bagas joromon dohot na mangihuton live streaming di bagas nabe tuo mapasatami Tuhan pemujian nami olop-olop nami pesta nami sadarion sangat mai di guarmu jala makorhon las niroha mai di hami ala disuluho ngulu namion merhiti hiti hatam asa setorus hami merdalan dina tiuri na pinasa mitu hami dangadong belakkan nami na mardosa dangadong be hata nami nagabi marlaok dosa dangadong be nang rohanami namian di bagasan hakolomon alay mian di bagasan dame na sumurong na siyan hoima Tuhan Jehovah debata amanami sahat saluhut na itu hami mulo to dimi na mangingani hami saluhut na asiroham ingani-ingani mahami sato dimi mula-ulaon di bagasan hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami tangihom matangiang namiom amen
Maride mahita. Tatangi ako mapiliat tatuadupan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salut sileho-leho na denggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masen na lahomitu hami pilihan nami tuhong. Sejalo may gabi uwa na husus di jolom. Pasu-pasu majararamotia sa parahas yang hami pelianom. Pati bulhon harajom itonga-tonga di huriam doho di portibion. Buai maroanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni sileo-leo mitu hami. Asalam gegir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman nami na di Banua Gijang, saya pinarbadia mangwarmo, saya Roma harajommo, saya saut malam meneroham di Bonotongon songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadaron hanguluan siapari, saya sama dosa nami sompanesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoiti Tuhan debata mahong. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asirohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasorhom madamena tutodi munabi. Selamat Natal Madihita.